Hola amigo bikers, pues hoy quiero platicarles un poquito acerca de cómo hay que estar atento a los ruidos que tiene tu motocicleta. Por ejemplo, en el caso mío, pues yo tengo mi casco pues tengo conectado mi dispositivo para escuchar música o el intercomunicador. Pero en ocasiones lo apago y me pongo a escuchar los ruidos de la moto. En esta ocasión, antier, escuchaba un ruido que no le había oído. Vaya, por ejemplo, hay ruidos típicos entre choque metal con metal que uno conoce, pero si estás atento vas a escuchar otros. En el caso había escuchado uno que no había. Ya me puse a revisar qué era y resulta que era esta pieza que estaba floja. De hecho, se las muestro. Esta, esta pieza, lo que es el cubrecadena, estaba flojo. Ahorita ya está duro. ¿Qué hice? Posiblemente le ajusté este tornillo. Es lo que hice, nada más. Entonces, pues aquí tengo mi equipo, que siempre vamos a tener acá sus juegos de dados, milimétricos o medias americanas en pulgadas, para lo que se ofrezca. Y le digo, son mantenimientos muy pequeñitos, inclusive pues recuerden que por la vibración de la moto, pues se pueden aflojar muchos tornillos. Entonces, atentos a eso y pues para que su rodada sea más confiable y no tenga ningún problema. Bueno amigos, un mantenimiento preventivo que te tardas 5 minutos en hacerlo y te va a ayudar bastante a tu motocicleta. Bien amigos, saludos a todos, y sigamos rodando.